Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo so ibaho umugisha. Ndabaramukije inshuti z'umusaraba bakundwa w'umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro ya Kristo Yesu abane namwe. Ndongeye kubaha ikaze ngo dusangire ijambo ry'Imana mu kiganiro Saveur Divine. Ni mwene so kwizera Fabien, Imana iduhana umugisha. Turi ku munsi wa gatanu turasozereye icyumweru mu kiganiro Saveur Divine. Twahereye ku munsi wa mbere tuganira ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 6, duhereye ku murongo wa 5 tukageza ku murongo wa 15, na cyane cyane aya majambo tubona avuga uko Yesu yigishije abigishwa gusenga. Kuva ku munsi wa mbere rero abambanjirije twahereye ku murongo w'9 wa kino gice cya 6, tugenda turiga ijambo rimwe kurindi mu bijanye na rino sengesho Imana ishimwe. Twarahezagiwe kandi tubandanya kwiga ijambo ry'Imana riragutse, ririmo ubumenyi bwinshi, ririmo ihishurirwa ryinshi. Mpemu yera yarakoze kuduhishurira aya majambo, Imana ihabwa icubahiro. Reka dusome aho tugeze. Nkuko nari ndabivuze, abambanjirije guhera ku munsi wa mbere bagiye badusangiza guhera ku murongo w'9. Uyu munsi tugeze kuri uyu murongo wa 11 wa kino gice cya 6. Reka dusome maze dusangire aya majambo. Matayo 6 umurongo wa 11 haravuga ngo, uduhe ibyo kurya dukwiranye uyu munsi, Imana ihabwa icubahiro. Twongere ko rino jambo dusanga mu Migani igice cya 30. Turasoma duhereye ku murongo w'8 tugeze ku murongo w'9. Haravuga ngo, mushire kure ibitagira ikimazi, ubona ibinyoma, ntumpe ubworo, ntumpe n'ubutunzi. Ungaburire ibyo kurya dukwiranye, sinze mpave mpimba nabi, nkakwihakana nkavuga ntuhoraho. Niki Imana idufashe. Tumaze gusoma aya majambo, nkuko mwavyumvise, isengesho Yesu Kristo yigishije abigishwa ababwira uburyo bakwiye gusenga. Murongo wa 11 twabonye ngo arababwira ngo, nimwasenga muze muvuge muti, uduhe ibyo kurya dukwiranye uyu munsi, Imana ishimwe. Iri jambo rirakomeye, iri sengesho rirakomeye. Iyo dusaba Data ari mu ijuru, iyo tumwereka ko dukeneye gufungura, iyo tumwereka ko imibiri yacu ikeneye ibyo kurya n'ibyo kunywa, Yesu atubwira ngo musenge muvuge ngo, uyu munsi tugezemwo atarejo, Mana turagusavye ngo duhe ibyo dufungura, ibyo turya bidukwiye. Iri jambo ngo bidukwiye risigura ko dushobora kuba dufise cyane twahawe, twaronse ibyo dufungura bitadukwiye. Bishobora kuba ari bike cyangwa bikaba byinshi. Iyo bibaye bike bigira ingaruka. Umuntu arajya ntahage, hanyuma akagira amagara atari meza, akagira intege nke mu buryo bw'umubiri. Ico gihe bishobora gukwega ukwiganyira no kwidodomba ku mwana w'umuntu, mbere akihebura imbere y'Imana. Niyo mpamvu uyu mukozi w'Imana yitwa Aguri mu gitabo c'Imigani
twabonye ngo yasabye ibintu bibiri, yasabye neza cyane, Imana imuhezagire. Aravuga ngo hari ibintu nifuza kumpa ntarapfa uzubimpe. Asaba Imana ngo ndagusabye ntuzompe ubutunzi kandi ntuzompe n'ubukene, ndagusabye ngo umpe uburinganire, simbe umutunzi kandi simbe n'umukene. Yongera ko ijambo risa na rino sengesho Imana ishimwe, aravuga ngo ndagusabye ibyo kurya binkwiye. We ahishurirwa ko iyo umuntu ibyo kurya bibaye bike, ashobora kwidodomba, ashobora gutuka Imana ati Mana wanyibagiye, wampevye, Imana ntibaho, yaba yabaho sinokwiriwe ubusa cyangwa sinoriye ibyo ntahaga, cyangwa abana banje cyangwa umuryango wanje ntushobore guhaga. Aravuga ati kandi rero niyo umuntu agize ibyo kurya by'umurengera n'umusesekara, hashobora kuvamwo ikibazo, kuko umuntu ashobora kurya agahaga, mbere hakagira igihe ahaga nabi, agura avuga ngo sinze mpave mpimba nabi, maze muri ako gahimbo havuga ngo Imana ni iki? Imana idufashe bene data. Muri kamere y'umuntu iri sengesho rirakomeye, kuko ni gake dusenga tuvuga ngo uyu munsi turose ibyo kurya biduhagije, birahagije kuri uno munsi. Kuko muri kamere y'umuntu yiyumvira n'ejo haza, mbere na hirya y'ejo, mu kwezi gukurikira, mu mwaka ukurikira, mbere n'imyaka. Nicyo gituma no mu byo dukora, kandi ni byiza, turitegekaniriza tugakora imigambi bituma twiyumvira ikizotubeshaho ejo, canke hirya y'ejo, canke mu kwezi gutangura, mu mwaka uza, no mu yindi myaka, mbere niyo tugeze mu zabukuru. Hariho n'abashika kure bagategekaniriza abana babo ingene bazobaho, mbere n'abuzukuru ingene bazobaho. Ibyo byose ni byiza, ariko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo bene data, abakora batyo akenshi haba guhangayika mu mutima ngo mbega ejo nzorya iki, nzokwambara iki. Iyo umwana w'umuntu ashyize ibyiyumviro kuri ejo, agateba mu kwiyumvira ngo ejo, ikibazo kihaba nuko umuntu ahagarika umutima, agahorana umutima uri hejuru. Ariko ijambo ry'Imana, ubandanije gusoma aya majambo dusoma mu gice cya 6, umanutse hepfo y'umurongo wa 24, tubona ijambo Kristo yabandanije kuvuga, aravuga ngo ntimwiganyire. Iyo muronsi ibyo kurya uyu munsi, ibyo bibabumbe, ibyo bibanyure, nimuhangayike, imitima yanyu ntihangayike ngo mbega tuzokwambara iki, tuzojya iki ejo. Nezerwa n'ibyo data bahaye uyu munsi, kuko umunsi wose ukwiranye n'amaganya yawo. Imana ishimwe. Mbega uyu munsi usaba iki? Uyu munsi usaba iki? Usaba ibigukwiye cyangwa usaba umurengera? Iyo usenga, nsenga mvuga ngo Mana jewe ndasenga ngo umpe ibyo kurya binkwiye, canke urasenga uvuga ngo ndasenga Mana kugira ngo mpe nk'ibyanaka? Umwe wese afise ibimukwiriye. Imana izi bidukwiriye, izi bigukwiye, izi nibinkwiye. Uko Imana yakugaburiye siko ikwiye kungaburira, uko Imana yangaburiye siko ikwiye kugaburira naka. Iradutunga kuko imenya ibyo dukena igihe cyose. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana ryongera rikavuga ngo n'inyoni zo mu kirere zitarima, zidasarura, ngo Uhoraho arazitunga. Amenya amaramuko yazo, amenya ingene ziriwe, kandi akamenya ingene zaryamye. Ngo izo twebwe ntituziruta, turaruta inyoni, kuko turi abantu baremwe mu ishusho ry'Imana. Imana ihabwe icubahiro. Rero iri jambo ry'Imana ritwigisha ngo iyo dusenga ntidushira imitima ku by'ejo, ntiduhangayikishwe iby'ejo, kuko data wo mu ijuru abizi, azi ikizodutunga ejo. Ni byiza gukora bene data, ni byiza kwitegekaniriza bene data, ariko ntaba ari byo dushira ko imitima yacu ngo imitima ihahamuke. Ariko turaye dufunguye, dushime data uri mu ijuru, tuvuga duti Mana burakeye, duhe
ibidukwiriye kuri uno munsi. Imana ihabwe icubahiro. Yesu abahezagire bene data, ndabipfurije wikende nziza. Tuzosubira ku munsi wa mbere aho tuzobandanya no ku murongo wa 12 muri kino gice cya Matayo igice cya 6. Imana ibahezagire mu izina rya Yesu Kristo. Amen.